Vuyo, sithandwa sam. Thina sisahleli kwezi position zethu zokuba sidifende wena. Asikakadinwa sisi kukudifenda kuba uyifeyivi yethu. Kodwa kuthetheka izinto ezinintsi ngawe. Asazi noba masithini ngoku. Sesiyekile udifenda kakhulu ngoku vokhali. Sesitsho sidifendela ngaphakathi xa sesibona izinto siqonde uba siyadifenda. Defense ntontoni yethu iyavuka for wena. Andazi noba kwenzeka ntoni phakathi kwakho nobhuti wamabhodwe. Kodwa ubhuti wamabhodwe mntakabawo uthanda uba yi-top phaa kwii-trending list ngenxa ye-association nawe ke Nono. Asazi Nono, asazi, asifuni nokuthetha kakhulu. Asifuni uba ngathi singena gabhu ezintweni zakho kodwa ke siyafuna ukuthi kho ulumke. Lumka Nono, be careful sithandwa. Ngoba kaloku veki naveki ubhuti wamabhodwe uyatrenda, inento enawe phakathi. Lumka ke Nono, abantu abafuna ukleyima iileda ngawe. Asazi asithi bekutheni kodwa ke Nono siyafuna nokuba njeba njena ngoku ingathi umuve on, asazi. Kodwa sifuna noba uhilishe ke Nono. Healing ke ayonto engxanyelwayo sithandwa sam, uyaandastenda? Ngoba mna I'm sure nabanye abakule position yoba zii-defender zakho siyazi uba khange usicele kodwa sisigqatsile sosiyeka ke sibe zii-defender. Sifuna ukuba zii-cheerleaders ngoku Nono. Sifuna ukukhongratyuleyitha, sifuna uba kwi-congratulations era for wena. Sithi congrats, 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 congrats. Ngoba siyayazi kaloku uba unako, i-potential unayo sisi and ingaphaya kokuqonda, uyaqonda? So sifuna ube kwi-congratulations era ngoku sisi. Please Nono, ezoba ube semathandweni asikumoneli, mhlawumbi kukho iphoze kancinci. Ngoba kaloku kuthiwa ngoku uphuma andiyazi kwintoni yongena kwi-frying pan. Kuthiwa ubhuti wamabhodwe ufuna ukwenza i-main ingredient akupheke. Asifuni umntu ozogreyitha ngawe ke sisi thina, asifuni niksi ngawe. Uyaandastenda? But maan ubhuti wamabhodwe unezinto ezithanda uthethisa, hlebisa, hlebisa. So asikufuni ke thina apho. Thina sikufunela umntu okwi-low profile, not umntu osoloko efuna upowusta. Yinto yoba makupowustwe ii-video calls, nto leyo. Uyabona? So asizifuni ke thina ezaa zinto ngawe, please.